Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Andri Ferriansyah dengan NIM 19131655. Di sini saya akan menjelaskan mengenai tugas pembuatan peta curah hujan menggunakan metode Theissen Poligon dan metode Isoyer. Langkah pertama ialah kita bisa add data, lalu masukkan sampai sumber, lalu add, terus kita masukkan data Excel, data stasiun curah hujannya. Terus kita cari tool, conversion tool, lalu Excel, terus Excel to table. Kita input data Excel stasiun tadi, lalu kita cari lalu kita klik open, terus kita ganti nama data yang akan kita simpan, terus kita klik OK. Tunggu prosesnya selesai. Setelah selesai, kita klik kanan data yang sudah selesai lalu kita klik display XI data. Terus kita sesuaikan koordinatnya, yaitu WGS 1984, lalu kita klik OK. Kita bisa klik simbol pada data curah hujan, lalu kita ganti simbol menjadi warna merah agar bisa lebih jelas pada peta SHP sumbernya. Lalu data curah hujan yang tadi bisa kita remove saja. Setelah itu kita bisa search Theissen pada katalog searching. Kita search Theissen, lalu kita klik create Theissen Poligon yang paling atas. Setelah itu kita input datanya, kita masukkan data curah hujan, lalu kita ganti nama data yang akan kita simpan agar mempermudah kita. Lalu kita klik environment, lalu kita cari processing extent, kita ganti extentnya menjadi sum as layer sumber 2. Terus kita cari lagi raster analysis, kita max menjadi maksimumnya, yaitu data sumber SAP sumber 2. Lalu kita klik OK. Tunggu prosesnya selesai, maka prosesnya akan terlihat data yang tadi memenuhi SAP sumber 2. Lalu kita klik Go Processing, lalu clip, terus kita masukkan data curah hujan yang sudah kita tes tadi. Lalu untuk klik fiturnya kita klik sumber 2, terus OK.
tunggu prosesnya selesai. Setelah proses klik selesai, maka akan terlihat SAP sumber yang sudah kita Theissen tadi. Data curah hujan Theissennya bisa kita hilangkan saja dulu. Setelah itu kita bisa open atribut, maka akan terlihat atribut yang ada pada Excel tadi belum masuk. Kita bisa memasukkannya dengan cara klik kanan pada data curah hujan, lalu kita klik join and read, lalu join, lalu kita masukkan data input feed, datanya data curah hujan 2 yang tadi. Kita klik OK. Tunggu proses selesai, maka pada atribut kita sudah masuk data stasiun curah hujan yang di Excel tadi. Kita bisa klik kanan pada data curah hujan Theissen tadi, lalu kita klik properties, lalu kita cari klik kategoris, kita ganti value-nya menjadi curah hujan, simbol kita uncheck list, terus add all value, lalu ganti warnanya menjadi warna yang kita inginkan, lalu klik OK. Beginilah peta curah hujan Theissen dengan metode Theissen. Terima kasih. Yang kedua ialah peta curah hujan dengan metode Isoyer. Langkah yang pertama, kita masukkan Excel to table lagi, lalu kita input data curah hujan pada Excel stasiun curah hujan sumber. Kita cari dulu. Setelah tunggu kita open, lalu kita ganti namanya seperti yang tadi, lalu kita klik OK. Setelah proses selesai, kita klik kanan lalu display XI data, kita sesuaikan koordinatnya menjadi WGS 1984 seperti biasa. Lalu kita klik OK. Setelah itu kita ekspor data, kita ganti nama data yang kita simpan. Lalu klik OK. Data curah hujan yang tadi kita bisa remove saja. Terus kita ganti simbol menjadi warna merah seperti tadi, lalu kita ganti ukurannya menjadi agak lebih besar. Klik OK. Setelah itu kita klik katalog searching, lalu kita cari Isoyer, lalu kita cari IDW, kita klik IDW 3D analysis tool, klik 2 kali,
Kita input data Isoyer yang tadi. Lalu kita ganti z value menjadi curah hujan. Lalu kita scroll ke bawah, kita environment setting, lalu kita klik processing extend lagi. Terus ketika extendnya menjadi same as layer sumber luar sesuai SWP. Lalu kita scroll lagi ke bawah, kita cari restart analysis, lalu maksimumnya kita ganti menjadi sampai sumber 2, lalu kita klik OK. Lalu OK. Prosesnya selesai. Lalu kita bisa klik properties, lalu kita klik simbologi, kita ganti kelasnya menjadi 4 kelas. Lalu kita ganti warnanya menjadi yang sesuai kita inginkan, lalu kita klik OK. Beginilah tampak peta curah hujan menggunakan metode Isoyer. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.